sintimu tremendu chì t'ani sta ghjenti quì. È Gian Carlo Tusceri scrivia appena à tempu a so cursitù è u so dulori, vi facciu senta l'urtimi guai. L'urtimi guai semu no, imbuffati di ventu è di sali è di pula di teghji in brinu, chì surtimu di tana quand'hè bughju, pinseri, intufunati di paura, nigati, scancillati di ghjornu, ingutuppati in u fangottu di l'anima, chì bumba, cum'è un cori gunfiu, chì ùn s'arreghji, arrischiendu un volu supra a menta persa è u distincu. À filu di mari è turnendi subitu in daretu, senza pudè mancu ciatulà qualunqua.